Putting God first can be difficult. What can we learn from Hannah that will help us put God first in our lives today? Hannah experienced an incredible miracle in her life. God answered her prayer and gave her a son. A few months earlier, she had entered the temple in Jerusalem and opened her heart to God, promising that if God gave her a son, she would dedicate him to his service. And so she did. She named her son Samuel, which means heard by God. We can imagine Hannah sitting with little Samuel and teaching him about God by telling and retelling him the old stories. Samuel was a miracle, and she loved him with all her heart. But the time soon came when she had to take Samuel to the temple to serve the Lord, as she had promised. It must have been difficult, even though God had given her many other children. Putting God first is often difficult, but here are Hannah's own words My heart rejoices in the Lord. My horn is lifted high. My mouth boasts over my enemies, for I delight in your deliverance. There is no one holy like the Lord. There is no one besides you. There is no rock like our God. Hannah was not aware that Samuel would become one of the greatest prophets in the history of Israel. He was a man of God who anointed King Saul and even King David himself. None of this would have happened if his mother had refused to put God first. Parents, have you ever wondered what impact putting God first will have on your children? It is impossible to predict the kind of impact children will have on the world when they grow up witnessing their parents putting God first. Hannah put God first. Her example compels us to do the same. As the deacons collect the tithe and promise, we are challenged to put God first. aflikshon. Mi tin un amigu ku semper t'ei pa mi. Lo mi no tin miedu no, paso mi tin fe den bo. Den bon i malu, Dios ta fiel. Señor nos Dios ta fiel den tur, tur kos, den bon i malu e ta yuda nos, nos no tin miedu no, di loke bin mañan, Señor nos Dios ta fiel, confiele mi ruman. Circunstancia y hopi tentacion, Dios ta guia mi pa mi por ta feliz. Pues lo guia bo te na fin, dune bo curason y bin. E ta warda bo cu su brasanan abri. Señor nos Dios ta fiel. Tur cos e ta yuda nos. No, di loke bin, di loke bin mañan. Confiele, ruman. Pone bo fe den Dios y sigui. Yamada di adorashon. Salmo 50, 1 te ku 6. Esun poderoso, Dios e Señor, a papia i a konvoká mundu for di ora solo ta sali te ora ku e ta drenta. For di Sion e persekushon, e perfekshon di bunitesa Dios a resplandesé. Nos Dios lo bin i e lo no keda ketu. Kandela ta devorá dilanti di dje, i rònt di dje tin tempestat pisá. El a konvoká e shelunan ariba i tera pa e husga su pueblo. Reuní mi santunan serka mi, esnan ku a sera un aliansa ku mi pa medio di sakrifisio. I e shelunan ta deklará su bunitesa, su hustisia, pasobra Dios mes ta hues. Amèn. Nos ta ban kanta himno numero 695, e doxologia. Nos Tata ku ta na sielu, bo nòmber sea santifiká. Señor, awe mi ama, Señor, ku gratitut bo nos ta bini bo dilanti, Señor, komo nos Tata Selestial, Señor, Kreador di shelu i tera i laman i fonteinnan di awa i tur lokual ku tin den nan, Señor. Bo a establesé e dia aki, Señor, pa bo pueblonan por bini bo dilanti, Señor, bo dilanti i adorá bo den spiritu i bèrdat, rekonosé bo komo e Dios Todopoderoso, Señor. Laga ku kada un ku a bini aki na awe meinta, Señor, ku drenta bo tèmpel, Señor, por haña pa kome i sali spiritualmente alimentá, manera bo a laga bo palabra patras pa nos, Señor, pa nos por tine na nos, Señor. Benshoná e servisio aki, Señor. Laga bo Spiritu Santu, Señor, tuma kontrol di nos mente, nos pensamentunan. Ta ku bo sirbidor tambe, Señor, henter e kongregashon aki, tur esnan tambe, Señor, ku ta skucha via dje medionan sosial, tambe, Señor, ku bo por toka nan kurason. Nos ta pidi gradisí den e presioso nòmber di Kristu Hesus. Amen. Nos tur ban kanta kantika 207, 207. Mi ke yama un bon bini tanto miembronan como presente y tambe bishitantenan. Y tambe esnan ta mira nos via YouTube y tambe Facebook. Tambe un bia mas mi ke yama e bishitantenan un bon bini. serka nos aki. Dios bendicion bosnan grandemente y tambe locual cu nos ta haña ta bin for di e palabra di Dios. E ta esun cual cu ta yuda nos pa haña solucion di e cosnan cual cu nos mester sali for di dje. Ante mesmo tempo cu nos por haña e e dominio propio pa sigui padilanti al fin al cabo cu nos ta un parti cu den reino di cielo. Na e momento aki mi kier mi diacono bin dilanti. Pa cu e ofrenda y tambe diezmo. E lesamentu di e palabra. E ta sali for di Mateo 24, 13 i 14. Ma esun ku perseverá te na fin, esei lo ta salbá. I e evangelio aki di e Reino lo wòrdu prediká den henter mundu komo un testimonio na tur nashon, i e ora ei e fin lo yega. Amèn. Ku es palabranan aki nos ta bai na rudia. Awor den e momento ku Ansiano Byron lo trese palabra di Dios pa nos kada un lo haña kinanan i asina ku nan e fortalesa spiritual. Ansiano Byron, e ora ta di bo. Danki hermano Mutuel. Nuevamente hermano nos ta sumamente gradeci un bia mas. Un miyon caminda cu nos por ta cu ta den e cas di Dios. Ke nos ta bisa rumannan? Amen. Bo sa, manera nos ta studia den nos lès meinta, ta un asuntu di un guera spiritual ku ta tuma lugá i nos ta meimei di dje. Anto, pero, Hesus a primintí nos e pas den nos kurason. Ke men di nos no ta sinti òf mira ku nos wowonan karnal, nos wowonan di karni anto, loke ku ta pasando rondó di nos. Anto tin ora ta bon pa bo sa bo reflehá den Beibel, historianan ku ta konta bo esakinan. Bo sa ta tin un tempu ku tabata tin un rei Aram, tabata tempu di e profeta Eliseo. Un hòmber ku a bini ku a establesé despues di profeta Elias. Profeta Elias te un dje profetanan ku a hasi kosnan asina grandi den bista dje pueblo di Dios. Bo sa, Dios tabata revelá kosnan misterioso kuné dilanti dje pueblo. I nos ta kòrda despues Elias a wòrdu tumá na shelu. Un garoshi di kandela asina baha i Elias a subi. Ora e tabata subi, su mantel a kai. Anto a siguié e profeta Eliseo. Grandi tambe den milager, grandi den misterionan ku Dios tabata usa e hòmber aki grandemente. Bijbel ta konta di diferente milagernan di kaminda e hobennan tabata traha un hacha kai di awa e kabes di heru no. E homber di Dios ta yega i buta man e hacha ta bin ariba nan ta kue ke men di tur kaminda milager tabata tuma luga akinan. Tabata tin un rei, rei di Aram, kiko tabata pasa? E homber aki tabata traha estrategia kontra e pueblo di Dios. Ora nan plania pa bai aya banda, e pueblo di Dios ta bai buta un armada aya banda kontrarestá e koi. Ora e sinta den su kamber plania un kos djaki banda, e pueblo di Dios ta bai djaya frakasá e koi. Bo sa ke kos ta pasa ku kristian tambe? Bo sa tambe ke kos ta pasa den bo bida? Bo di bo pa mir'é. Bo sa kuantu bia por ta un kos robes ta wòrdu planeá òf un kos, un aksidente bo dilanti ku Dios ta desviá bo? Pero den e kaso aki e enemigu sí ta mira kiko Dios ta hasi. Ta yega un kaminda ku rei Aram a bira asina frustrá, kiko el a hasi? El a yama un konsilio den su hendenan. E di ku nan, Tende ki kosnan ku mi ta papia ku bosnan den mi kamber sekreto boso ta bai revelá na e pueblo di Israel. Silensio. Ken por ta lèk asuntu di kosnan konfidensial? Nos sa ku te awor aki den mundunan, bo sa di gobièrnunan nan kosnan sekreto. Ta kon zomaar kosnan di guera ta subi kaya. Tin ora no ta despues años, años, ta koron bo ta sa, ta koron ta publiká den koran. Anto dado momento un hoben a bis'é, bo sa kiko, rei? Tin un hòmber aya nano ku tur loke ku nos papia aki nano Dios ta revel'é. E profeta Eliseo, ke men di tur lokual ku nan plania den nan kamber, Dios ta revel'é, e ta bisa e pueblo. Anto, kiko ta pasa akinan? E rei ta forma un batayon pa bai ataká Eliseo. Ora nos trese den nos mundunan, den nos mundu spiritual awendia, bo sa ku diferente bia ku enemigu su plan frakasá kontra bo, E ta reuní pa bin ataká bo inhustamente? Ku e bo djaya banda manera ku bo no ta pensa. Pero ta p'esei, rumannan, nunka bo no mester kuminsá un bataya ku Dios anto bai kab'é riba bo mes. Manera Pablo a bisa nan tambe, no kuminsá, bo sa kuminsá den fe bai kaba den karni. Wak, nos ta krese den fe. Bo sa, bo sa dikon hopi bia ta parse difísil? Paso normalmente hende ta krese pa bira independiente. Bo komprendé? Bo sa, bo ta siña mucha kana, despues bo ta mira e ta kana e ta kore bai. Despues bo ta bira mas grandi, bo ta bai riba bo mes. Bo ta siña un hende ta siña un fishi òf siña un vak òf siña kalke fakultat, bo ta mira ku e ta bai bai ehersé. Pero esakinan e bida kristian ta manera mas bo siña di Kristu, bo ta bira bo tin ki bira mas dependiente na dje. Anto e ta manera kontrali di e e komun di hende. Anto dado momento akinan ora ku nan a trata pa bin ataká Eliseo. Awor Eliseo tin su sirbidornan huntu kuné. Ora e hòmber a bisa ku e nan ta bin atak'é, e sirbidornan a komprondé, e sirbidornan a bira tur nèrvioso. Nos ta bai lesa awor. Laga nos papia nos Beibel den bukinan di Dos Reinan, kapítulo dos, versíkulo diesinku, dieseis, diesshete. Dos Reinan seis. Diesinku, Dos Reinan seis. Ok, nos kuminsá lei na versíkulo diestres. E partinan promé tabata kaminda lo konta wei. Laga nos bisa lesa versíkulo diesdos tambe bo ta tende. E ta bisa, Un di nan a kontestá, Ningun hende, Su Mahestat, pero ta asina profeta Eliseo ta pone rei di Israel na altura asta di loke bo bisa den bo kamber. Nos a mira ke men di e profeta ta buta ha, e rei di Israel na altura asta di loke bo hasi kiko? Bo bisa den bo kamber drumi, den bo kamber. Versíkulo 13. Laga mi lesa e for di e e tekst riba ya nos tur ta lesa huntu. E ta bisa, P'esei el a bisa, Bai i wak unda e ta, pa mi manda kohe prezu. I nan a bis'é, Mira, e ta na Dotan. Laga nos bai siguiente vers, 4. El a manda kabai, garoshi i un ehérsito grandi ayanan, i nan a yega anochi a rondoná e stat. Versíkulo 15. Awor, ora ku e sirbidor di e hòmber di Dios a lanta meinta tempran i a bai pafó, mira, un ehérsito ku kabai i garoshi tabata rondoná e stat. I su sirbidor a bis'é, Ai, mi shon, kiko nos por hasi? E ta bisando e profeta kinan. Asina el a kontestá, No tene miedu, pasobra esnan ku ta ku nos ta mas ku esnan ku ta ku nan. Para ketu kinan un ratu, para ketu, bin bin bèk na e tèks, bin bèk na e tèks. Wak, tende bon. No tene miedu, pasobra esnan ku ta ku nos ta mas ku esnan ku ta ku nan. Ke di bo ta mira ta un guera entre esnan ku ta ku nos versus e guera ku ta ku nan. Ke mende un ta esnan ka bin ku garoshi ei tambe, pasobra esnan ka bin ku garoshi tambe tin nan tras, ku ta enemigu. Anto e yunan di Dios tin nan tras. Ke si bo ripará tin dos esnan. Ki men di e yunan di Dios tin ehérsito su traha, anto e kabai rei tambe tin ehérsito dje enemigu. Ki men di ta dos ehérsito invisibel. Laga nos manda den versíkulo 17. E ora ei Eliseo a hasi orashon i a bisa, O Señor, mi ta pidi bo, habri su wowo pa e mira. I Señor a habri wowo di e sirbidó, i el a mira, i ate seru tabata yen di kabai i di garoshi di kandela tur rònt di Eliseo. Para ki, laga e vèrs ki ta para einan. Kiko ta bisa ora kiko habri su wowonan pa e por mira? Kende por ripará ku ora ku bo ta wak awor aki ainda bo tin un wowo será? E wowo spiritual ta será? Hopi biaha ta pensa ku mi tin ki mira pa mi kere, ah, ami mester habri su wowo pa e mira. Anto la'i bisa, rumannan, manera Hesus a bisa, e kosnan ku bo no ta mira ta muchu mas ku esnan ku bo ta mira. Anto akinan, ora Señor a habri su wowonan spiritual, E ora ei el a mira ku e serunan tabata tin yen di garoshi di kandela di Señor ku tabata protehá nan. Ke men di, ora ku esainan a bin ku enemigu pa nan, Señor a poseshoná su garoshi kandela kaba. Ke mi nan ta pará meimei di do, meimei di un bataya grandi ei sin sa. Ban versíkulo diesocho. I ora ku e sirbidónan a baha bin serka dje, Eliseo a hasi orashon na señor i bisa, Dal e hendenan aki ku siegedat, mi ta pidi bo. Asina el a dal nan un siegedat konforme e palabra di Eliseo. Ke mende tur hendenan ku a bini ei a bira siegu. Awo bo ta un ehérsito kontra bo, siegu. Ban den versíkulo diesnuebe. Amèn. E ora ei, Eliseo a bisa nan, Esaki no ta e kaminda, ni esaki no ta e stat. Sigui mi, lo mi hiba boso serka e hòmber ku boso ta buska. I el a hiba nan Samaria. Kòrda bon, e hòmber ku nan a bin buska ta bisa nan ku no ta akinan. No ta e hòmber aki. E hòmber ta bisa nan, Ban mi ta hiba bosan e stat ku bos tabata buska. Gloria a Dios, ruman. Ta un Dios asina nos ta sirbi, bo sa? Ora nos ta bisa ta un Dios fuerte den bataya, no? Ta un Dios ku ta gana batayanan, no? Inmensamente. Ban versíkulo binti. I a sosodé ku ora nan yega Samaria, Eliseo a bisa, O señor, habri wowo di e hòmbernan aki pa nan mira. I asina señor a habri nan wowo, i nan a mira, i ata nan tabata meimei di Samaria. Ke men e hòmbernan ku a bin pa buska Eliseo, kòrda bon, Dios a hasi nan siego, Eliseo a Hiba nan Samaria siegu. Ora nan yega para meimei dje stad di Samaria, Eliseo ta bisa, Señor, habri nan oho. Awor nan wowo abri, nan ta ripara ku nan ta para meimei di Samaria. Ban versíkulo bintiun. Anto e ora ei di i, sorry, e ora, oh sí, anto ora rei di Israel a mira nan, el a bisa Eliseo, Mi tata, mi mester mata nan? Mi mester mata nan? Wak awor, ban versíkulo bintidos. I el a kontestá, Eliseo ta kontestá, no, e hòmber ku nan a bin pa mata, e hòmber ku nan a bin pa mata, e ta bisa bo, No mata nan. Nos a mira? Dios nos ta duna hende chèns, no, pa bini na arepentimentu te na último momentu. Dios ta un Dios di miserikòrdia, su miserikòrdia ta pa semper. Ni mas ku hende bin pa hasi robes, no, Dios ta dun'é un oportunidat. E ta bisa, No mata nan. Bo kier mata esnan ku bo a kohe komo katibu, ha? Ku bo spada i ku bo boog? Pone nan, sorry, pone pan i awa nan dilanti, pa nan kome i bebe i bolbe serka nan shon. Pa mira, e ta bisa nan, Bo ke mata, ha? Esnan ku bo a kohe komo katibu, trese akinan ku spada i boog? Pone pan i awa nan dilanti pa nan kome i bebe, pa nan bolbe seka nan shon. Kiko nos ta mira akinan? Dios su miserikòrdia. Ke men ora Dios ta spar bo, e ta purba na hiba otro hendenan pa konosé ken ta e Dios berdadero. E hòmbernan aki ta bolbe nan stat, nan ta bolbe kaminda nan tabata seka nan shon ku un testimonio. Nos a bai pa ataká e hòmbernan. Ora nos yega nan, nos tur a bira siegu. Nan a guia nos te Samaria. Ora nos a bin bei, no, ya nan por a mata nos kaba. Nan a keda sin mata nos, tambe medio stad i nan. Awor ei ta puntra pa mata nos? No. Nan a duna nos kos di kome i laga nos bini bèk. Anto si lesa versíkulo bintidos, bintitres. Asina el a prepará un fiesta grandi pa nan, i despues ku nan a kome i bebe, el a manda nan bai, i nan a bai serka nan shon. I e trupanan di bandidu di Siria no a bin tera di Israel, kiko? Ken kinan ta e bandidunan di Siria, kiko? No a bin Israel mas. Bo sa Hesus a bisa tambe, Risistí diabel, e hui di boso. Anto hopi bia nos ta pensa ku nos ta risistí diabel p'e hui. Wak, si abo risistí diabel no, e ta keda molestiá bo ketu bai. Ora ku bo risistí diabel no, ta ora bo ta den konekshon ku Kristu Hesus. Anto e kos aki ta pasa. Manera ta bisa ku nan no a bin molestiá Israel bèk, anto ta bisa ta bisa e ta hui di bo. Pasobra e ta mira ku e no ta, e ta su tempu e ta pèrdè. E kosnan aki, rumannan, nan a pasa den kosnan literal ku e pueblo pa e tuma lugá awendia spiritualmente den kada un di nos su bidanan. Amen. Grandi den palabra i grandi den echo e profetanan aki tabata. I awe nos komo kristian, rumannan, nos kada un mester ta grandi den palabra i den echo. Nos ta yega, nos ta establesé, papia, enfoká e nòmber di Kristu gewoon sin miedu. Bo sa, bo ta kere tin ora ku no ta momentu. Bo sa kuantu hende por ta pará einan ku tin gana di tende un palabra? Bo ta bisa wak, no, N ta misa awor aki. Kuende N ta misa awor aki? Señor, Dios benshoná bo, Dios stima bo. Wak, nos a bai den Punda, nos nos a bai bishitá poko dia ei. Mi ta yega, awor komo hende, no, mi ta mira un mucha ta bai drenta, mi ta bis'é, E ta nèt ta drenta su pakus, awor e doño ta einan, awor mi ta wak e ora mi tin miedu pa mi no laga nan drenta un tiki despei ora, bo komprende? Anto mi ta manera un tiki anshá pa e kos no stroba habrimentu di e negoshi. Mi ta bai hasi orashon, sta li liye, pero mi ta mira ku e doño mes ta bisa mi, no, trankilo, mi tambe ta kana bin. Bo ta mira? Anto ora ku abo ta saka bo konklushon ku un ta awor aki ta negoshi mester bai habri, doño ta mira. Dios a prepará tur kos, tambe a para a tuma su orashon. Rumannan, ta tempu final nos ta den dje. No ta tempu di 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 rust mas. Manera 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 bieunan ta bisa, bo sa, ta ora ku tin e bai saka e pan fo'i den fòrnu. Ke men di, un ta ora ku bo por bira bai na bisiña pasobra bo ta bien aki ko. Haña pan a kima. Bo sa ora bo kaba esei den fòrnu no, bo por bira bai hasi otro kos. Nos no ta den e tempu ei. Nos ta den tempu ku pan ta kima masha lihe mes. Bo ripará no? Un pida kos aki bo ta tende tap ku a kambia. E e, e na muri straño. Kiko kiko? Tal kos. Wak bon, pasobra e enemigu ta yag, e ta purba yag no. Ken ku por bai perdishon no, e ta logra, e ta purba, e ta purba. No ke mester logra. Awor, nos título di nos sermon e ta basá riba e bukinan di Mateo, kapítulo bintikuater, versíkulo diestres i dieskuater. Aki nan tin un kos, rumannan, masha masha importante. Laga nos bota e pantaya riba dje. E bukinan di San Mateo, kapítulo bintikuater, versíkulo diestres i dies. Aha. E ta bisa, Ma esun. Kiko ta papiando kinan? Esnan of esun? Awo, mi ta yute. Si iglesia di Sharasil perseverá te na final, tur hende lo ta salbá. Te ku e ta bisa? Bo mira ku el a kita for di pueblo, kita for di iglesia, el a bai pa esun. Esun ku perseverá te na final es anto mi ta bolbe bisa roba esei esun ei. Wak rumannan nos ta adorá huntu nos por salba huntu pero via un huisio individual ku Dios. Un ta un kos grupo multiple choice nos tur huntu aki ha ami sa mi ta keda ketu abo ta bisa a anto nos grupo a gana aki no e kos aki ta un asuntu individual ta pesey nos no mester wak nos salbashon pa niun hende ora Jesus a bisa ku no tin e no a bisa bo bai odia bo mama ku bo tata pero el a bisa bo si bo no ta kapas Pa bandoná asta bo mama, bo tata, bo yu, bo hendenan di mas serka pa bo sigui mi, bo no ta apto pa mi reino. Wak, no ta tur hende mester bandoná nan mama ku nan tata ku nan famia pa sigui Hesus. Nos no ta den e tempu ei mas, pero tin religionnan asina i te awor aki. Ku si bo sali for dje religion, nan ta desheredá bo gewoon, ke bo no ta baya nada. Ta tal kos bo tin ke kere. Ta p'esei el a bisa, si bo no ta kapas pa por bandoná tur kos pa sigui Hesus, bo no ta apto. Pasobra tin e kaminda, rumannan, ku e kos ki ta asina individual no, ku bo mester biba un trayekto personal ku bo Dios i ta un testimonio pa otronan. Pasobra bo ta wak, bo bisa, no, ya, e rumannan ei ta tal i tal kos, anto ami a pèrdè smak, mi mi tin gana di bin mas. Ki kuenta bo pèrdè smak pa ken? Pèrdè smak pa ami? Bo ke entregá shelu. Manera Isaías ta bisa, no, mi a mira manera un fòrnu kayente sende. Otro ke mi ta bisa bo, kandela i suafel, bo ta dispuesto ta bai koi pa motibu di ami, pasobra bo a pasa bo sin kumida bo, òf mi kabeta ta yen? Òf ami tambe pensa ku no, mi, mi, no, mi no ta bai Sharasil mas, paso tal. Rumannan, manera Pablo ta bisa, manera Pablo ta bisa, ni morto, ni loke ta haltu, nada mester separá nos for di amor di Kristu. Ha? Laga nos manda Romano ocho diesocho, diesnuebe. Pan di dje, bo tirbe e e tekst pa nos mira. Romanonan kapitulo ocho, versíkulo diesnuebe. Nos ta lesa diesocho i diesnuebe. E ta bisa, Pasobra e kreashon ta spera ku gran antisipashon riba e revelashon di e yunan di Dios. Nos ke sa ke esaki ta? Henter kreashon, tur lokual ku Dios a krea, tur planeta ku no a kai, tur e angelnan den shelu, tur henter universo kompletu ta spera ku antisipashon ora ku esnan ku Dios a salba aki wòrdu revelá. Ban den versíkulo 20. Pasobra e kreashon a wòrdu sometí na banidat, no di su mes boluntat, pa motibu di ken? Esun ku a someté den speransa. Wak na versíkulo 21. Ku e kreashon mes tambe lo wòrdu librá for di su sklabitut na karupshon pa drenta den e kiko? Libertat glorioso di e yunan di Dios. Nos a mira, rumannan, ku nos ta liber den Kristu? Ban versíkulo 22. Pasobra nos sa ku henter e kreashon ta keda i ta sufri e dolornan di parto huntu te awor. Ban versíkulo 23. I no solamente esaki, ma nos mes tambe, ku tin e promé frutanan di e Spiritu, nos mes tambe ta keda den nos mes, sperando ku gran antisipashon riba nos adopshon komo yu, e redenshon di nos kurpa. Nos a mira ku nos ta bin wòrdu adoptá komo yunan, komo yunan, rumannan. Nos aki sigui men? Wak den Romanonan kapitulo ocho versíkulo un i dos ke ta bisa. Wak ke ta bisa, wak ke ta bisa. Laga nos wak. E ta bisa pasobra kiko? No tin kondenashon. Wak. Ocho, unu i dos. Ocho, versíkulo unu i dos. E ta bisa, P'esei awor no tin kondenashon pa esnan ku ta den kiko? Ku ta den Kristu Hesus. Ruman, si bo ta den Kristu Hesus, no tin nada pa kondená bo. Bo sa tin ta bisa, Wak, ey, bo no studia tal kos ainda. Wak, Ora bo ta den Cristo Jesus, no tin condenacion pa bo. Wak, e ta manera un mata ka nanse. Poi dia nos a tin den nos culto di djarason, nos tabata, nos tabata tine hunto. Ora un simia muri, ke wordo derá einan, no? Ku bo basha awa riba dje, ku e nanse, ku dos blachi. Ha? E ta liber i e ta perfekto. E no ta karga fruta ainda. Bo no por husg'é pasobra e no tin fruta ainda. Despues ta krese ta dos tres blachi, e ta suminsa saka flor. Despues, segun e ta krese, e ta duna fruta. Asina ta ku esnan ku nanse di Spiritu. Bo ta liber pa sigui krese den Kristu Hesus. E ta bisa, Pasobra e lei di Spiritu di bida den Kristu Hesus ta hasi mi liber di lei di piká i di morto. Nos a mira? E lei di spiritu di bida, ke men di tur lei ku Dios a duna nos, ta bira leinan ku ta duna nos bida. Un ta leinan pasobra nos no por kumpli ku nan, pa motibu di nos naturalesa nos ta pèrdí. Ta p'esei nos a bira liber den Kristu Hesus. Awor si bo wak bon, nos ta ban bèk den Revelashon, no sorry, den Mateo 24 mes bèk, nos ta mira algu mas importante aki. E versíkulo 14. Hebreos 24, 14, nos ta para ketu akinan. I e evangelio aki di reino lo wòrdu prediká den henter mundu komo un, kiko? Un testimonio na tur nashon i e ora ei fin lo yega. Bo sa kiko e testimonio aki ki ta para p'e? E evangelio di reino lo wòrdu prediká te ora kada hende hala para na un posishon firme. E kristiannan sa ken nan ta kere, e mensahe a bai, anto ken sa bon bon ken no ta adorá e Dios berdadero. Ta p'esei e mensahe ta wòrdu prediká komo un testimonio. Wak, si un hende no sa, ainda e evangelio no a wòrdu prediká. Tende bon, e ta wòrdu prediká komo un testimonio. Ke men di, ora ku e mensahe aki wòrdu prediká, ta un kaminda ku hende mester sa ku di bèrdat mi ta kere den e Dios berdadero òf mi ta rechasá i no kere den e Dios berdadero. Anto e ora e fin lo yega. Bo sa hopi hende ta pensa ora fin yega, Hesus ta bini. Komprendé kos aki bon. Wak, laga nos bisa bo tin un relashon di trabou òf di pareha òf algu. Bo sa ta papiando algu e kos no, bo sa tin un konflikto. Tin un konflikto den e relashon di trabou ei òf algu asina ei. Anto dado momento e ruman ta bisa, E niou te aki, mi ta kla ku e asuntu aki. Bo sa ta kere ta ku un fin a yega anto ta kla asina ei? Kiko debe pasa ora ei? E guera mes ta bai kuminsá ora ei. Kiko ta bai? Karta di abogado ta bin. E kon ta bai gewoon style di prat prat gewoon zomaar mas. E kos ta bira serio paso awor nos tur ta bai hala na lei duru duru. Anto ora ku bisa ku evangelio di Reino wòrdu prediká na henter mundu komo un testimonio to fin lo yega. E fin di e periodo gewoon ei ta yega, paso mester tuma, ta bisa Revelashon 14 ta bisa, a yega momento no pa adora e Dios di shelu of adora e marka dje bestia e haña kondenashon. Wak, antes nos ta tonga bala, nos ta tonga bala profeshonal nunka toi, pero nos tabata bai vèlt huntu, nos tur ta kana papia huntu ora nos yega vèlt, por ta nos ta 20 hòmber, nan ora 22, 24 hòmber mes, 24 gai pareu. Pero ke nos ta hasi? Nos ta kohe e dos miongadónan, e ta para aki banda, e miongadó ta, i kada un ta skohe un nòmber, skohe un nòmber, esei ta skohe un nòmber, skohe un nòmber, skohe, te bo ta yama ku djes wende aki banda, djes wende aya banda. Ante ora ei, nan ta bai huntu, nan ta bisa, Ah, abo ta para keeper, esaki ta un linksbuiten, rechtsbuiten, bolante, esaki ta delantero. Despues nan ta bin para riba vèlt. Ken si bo mira bon, Ta yega un momentu ku ta tuma poseshon anto pa ban kontra otro pa ban hunga e wega awor. E mesun kos, despues ku evangelio wòrdu prediká einan lo yega e momentu, rumannan, di para pa fe. Anto ta eseinan Hesus ta bisa e ora ei. Kiko lo bini e ora ei? Tende aki. Anytime Hesus por bini. Bo ta yega den Mateo 24, 30. Pasobra e ta bisa bo ku wak, e siñal di su binida ta kiko? Su aparishon. Ke men di, no tin un siñal ku Hesus ta bini promé ku ta ora e aparesé. Ke men di, di kuenta manera e laga no bisa algu ta por bisa, oh, Hesus ta bini aki. No. E siñal di su binida ta su aparishon. Bo ta hende Mateo 24, 30. Ke men di kiko esei ta? Ke men di ku anytime Hesus por bini. Ke men di bo mester ta alerta i prepará. Menos uso ladron den anochi. Paso e tempu di pose tuma poseshon, paso e ya evangelio di reino a wòrdu prediká komo un testimonio. Tur hende mester sa. Bo sa poko dia ei no? Poko dia ei. Mi di laga mi hasi un tekst riba un kos chikitu. Nos tabata sintá un kaminda, anto e kòp mi kome mente karni porko. Mi a kohe mi Beibel, anto tin un mucha hòmbernan, e ta un lider di orashon den su iglesia, fiel den tur kos ku su iglesia. Mi a kohe Beibel, anto mi a bis'é lesa e parti den Levítiko diesun, kaminda Beibel ta mustra ku karni porko no ta di kome. El a les'é tur kos. Pero e gewoon e no acept'é. Anto bo ta mira, bo tin cuenta y bo ta bisa zomaar, ma bis'é e mester sié. Ta e spiritu mester move di paden p'e cambi'é. Ta tin otro ocasion nos ta sinta, anto e cor bin cuenta di sabat. Mas dam, m'a cuminsa bisa un par di tekst di sabat fen mi cabes. Anto m'a laga un mucha homber cu cu no ta ami no, pero mi pensa cu ta ami mes, di cu el les'é. El a lesa nan tur. E much trobe un lider religioso den su iglesia. E di no, pero bo por adora Señor riba tur dia, un ta un dia paso ya ami ami ta hacié djasabra, djadumingu tambe. Mi di ku djasabra dia di Señor? Despues mi di ku mi a bai den Google mes ora pa mira tur tekst di sabat mes. Bo sa tempu breve. Ora un a lesa tur no, nada no a yud'é. El a skucha tur keda para gewoon einan ku e djadumingu. Despues mi a splik'é kon djadumingu a kuminsá, ku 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 e adoramentu di Konstantino ka bira kristian, kon el a kue e kos ei pa komersio, pa evitá dos dia. El a bisa, No, si tin djasabra ku djadumingu huntu, mihó skohe un dia pa komersio bai bonas kohe djadumingu. Nan a kambia lei di hende. Nada no a yuda. Nan a keda horba nan djadumingu. Anto ta e koe Bijbel ta bisa ku e evangelio ta wòrdu prediká komo un testimonio, anto e gominda ku kada dia ta bai para den huisio nan mes ku Dios. Paso abo no kere bo por kambia hende mes. No kere, paso ta Dios ta kambia di paden. I manera ta bisa e pan no ta bolbe bashí. Por ta un dia ta lanta kon bo ta tende el a bautisá tal kaminda ya paso ami no por husga ke no asept'é bo tende por ta e momento ei e ta sinta wak e ta bai kas ku otro tra kuné otro siman ke ami ta papia koitá mi no iba ami na perdishon nos ta stòi evangelisá pensa ku rumannan ta aseptá bon kere paso hermano White ta bisa tambe ku ta ta den ultimo dianan Joel dos ta bisa tambe ku hende lo drenta e iglesia manera tempu di Elias Ke men di Dios lo derama su Spiritu Santu. Biniendo bek, ah si, no? Si. Ora ku nos mira e e e e e tempu ei ta bisa ku e tempu ku ta sigui despues di ku hende mester buta atenshon einan ke men di ku E testimonio a wòrdu hasi tur banda kaba ku tur hende a fika nan posho. E ta bisa lo sigui un tempu meskos ku na dianan di Noe. No lubidá, rumannan, ku e buki di Mateo ta skibí kronológiko. Paske ki men di? Ora bo mira e koi no te koi ta sigui. E buki Revelashon ta skibí otro. E buki di Revelashon ta skibí manera poko rònchi ku ta drenta den otro. Bo sa manera teken di Audi asina, un style asina, pero e tin un punto sentral den su meimei. E buki Revelashon. Pero e buki Mateo no. E ta mustra bo ku ta sigui ta bisa meskos ku den dianan di Noe. Hende lo bai riba nan sintimentu. Bo ta bisa, ay no, Hesus no sa kibi ainda, tal i tal kos. E ta bisa mesun ku te diluve bin kila hasi, ku e nan tur bai kuné. Si bo bai riba bo sintimentunan bo ta wòrdu engañá. Paske ke pasa esnan ora Noe tabata prediká nan a pensa tin tempu. Ha? Te ora e porta e arka a sera kon, manera nos ta bisa, ku wer bon bon. E porta e arka no a sera ora ku awasero kuminsá kai. El a sera ku un wer bon bon. Ke mende e tempu, e tempu ku nos por aseptá Señor ainda ta terminá ora kos ta parse normal. Anto despues dje habia un tempu, nos a kòrda di ora e bestianan a kabia drenta, nos a kòrda e dia, e porta keda shete dia abrí, ku tur hende por a drenta, no hende a drenta. E porta a sera ku wer bon bon despues dje shete dianan ei. Kual ta representá un tempu di grasia ku nos ta biba den e tempu aki, profétikamente nos ta sak'é tambe ku sifra, pero nos ta bai den ku hermenta. Ora ku ora ku awasero a kuminsá kai, no sa ora kiko a pasa, ora nan a kuminsá pensa, hey, Noe por ta tin rason, toh? Ora ku awa a kuminsá subi, mihó nos a skucha. Ora awa a kuminsá yega na garganta, sinti ansha di morto, oh, nos ta pèrdí, ban bati na e arka, pero ta lat. Ke men di e ta atvertí nos den e tempu aki, no bai trae bo sintimentunan, ta riba e meun ku den tempu di Noe. Anto den Mateo 24, 46 ta bisa tambe, e ta spera pa nos ta fiel den tur kos. Ha? Mesun kos ku e kria fiel ku su doño a bin yena trabou. Laga Dios bia nos ta evangelisá e palabra. Laga nos, Dios bia nos no semper den su kosnan. Bo sa te ora no? Ta hopi tempu ta tuma hende pa bo por tum'ei òf partisipá bon den tur kos. Te ora bo tin un servisio di arason, bo tin prepará un sermon, bo tin prediká un studio, bo tin un lès, bo tin prepará e lès ei tambe pa bo por tene na klas, bo tin prediká, bo tin prediká e prepará e sermon ei tambe, bo tin hasi kulto ku bo famia, bo yu tambe ke ke studia un koe Beibel ku bo. Ki ora bo a ta hopi ora ta bai den kona aki. Pero bo mester sa, manera ta bisa, bendishoná ta esun ku Dios biañ'é na trabou. Pa nos ta fiel, rumannan, den e kosnan di Dios. Ta p'esei ta bisa tambe, e ta papia tambe, ku el a kompará esaki ku e moneda di plaka, esun ku el a duna dos talento, esun ku a multiplik'é, esun ku a duna sinku shen a multiplik'é. Ke mende pa nos semper bai ta, rumannan, den engrandesé e kosnan di Dios. Dios bendiciona nos rumannan. Manera nos titulo di e sermon ta, ki nos ta fin, tempo di fin ta yega, awor aki ku nos ta drentando e temporada di e Pasku di Resureccion. Nos tin komprendé esaki rumannan, ku akinan tambe ta tin un fin. Nos ta kòrda e último sena ku Hesus a sinti ku su disipelnan? Sa ta kòrda ke el a bisa nan? Bo ta den Mateo 26 versíkulo 29. Laga nos bot'é riba pantaya. Mateo 26, 29. Tende bon, wak e ta bisa. Hesus papiando aki na ta bisa, Ma mi ta bisa boso, for di awor aki lo mi no bebe mas di e fruta aki di e mata di wendruif te na e dia ku mi bebe di nobo ku boso den reino di mi Tata. Ke men di akinan tambe Hesus ta papiando di un tempu di fin akinan. Komprendé bon. E último sena ku el a bebe pa nan, mesun kos ku den e buki di Mateo 24 ta bisa, ku ora fin yega komo un testimonio einan, e kosnan ku ta bini, si bo wak bon, bai studia den bida dje disipelnan. Ora Hesus a kaba di sena e sena ku e hendenan aki, E kosnan ku nan a ñe kuné, nan a ñe nan kuné ta mesun kos ku ora e lès Beibel ta bisa den Mateo 24 ei, ku fin lo yega. E kosnan ku e kristiannan ta pasa den dje te na e binida di Hesus, ta e ku nan e apòstelnan a pasa kuné, nan a pasa bèk. Anto nos ta mira e mesun kos akinan. Despues di nan nos ta mira kon. A bini asuntu kaminda Hesus ta bisa Pedro, Wak, no bai riba bo mes, no kere ku riba bo mes bo ta bai tin primintí di sigui mi. Wak, e ta bis'é, promé ku gai kanta, lo bo ninga mi. Ha? Lo bo ninga mi tres bia kaba. I nos ta mira ku tur e kos ta pasa. Pa nos mira, rumannan, ku nos mester ta alerta. I kiko a pasa? Hesus a bai den e hòfi di Getsemani, ta den orashon. Ta un tempu kaminda nos mester ta ègt den orashon. Nos ta kòrda ora nan bin kue Hesus prezu. Un dje sòldánan di e saserdote, kon Pedro ta saka su spada kita su orea. Bo ta kere Hesus ta bisa? Hesus ta kue e orea peg'é bèk, mustrando aki nan, Wak, den bo afan por ta pa defendé kousa di Dios, no? Ami lo libra bo di e kosnan ku abo no por libra bo mes di djenan ei. Laga nos para na Kristu. Wak, si Hesus no pega e orea ei di Malko e momento ei, Lo no ta tin storia di Pedro, pero Hesus mirando adelante e mes e historia ku mester ta tin, ku e mishon ke ta tin pa Pedro, el a spare dor di pega e orea bek. Paske mester kita orea di un un soldado di gran di saserdote, einan nan ta mata bo. Anto nos ta mira ta e proseso ei, hopi bia Dios ta spar nos, hopi bia nos ta bira, nos ta duna ekspreshonnan abiertamente kontra enemigu riba nos mes. Pero Dios ku su misericordia ta spar nos, pasobra esaki por ta den nos emocion, nos ta reta e enemigo abiertamente riba nos mes, sin a depende ègt riba Cristo, pero e ta spar nos tòg, pasobra e tin mision pa nos hasi. Dios cuida nos, rumannan, manera ku semper bai den tur kos, nos keda pegá n'e, no bira patras ni den banda, laga nos ta cristiannan fuerte, pa kada un di nos por trese mas almanan n'e reino di Cristo Jesus. Ma nos no tin ki preokupá ku rumannan ta bai. Nos preokupashon ta pa nos por trese mas aserka rumannan. Dios benshoná kada un di bos nawe mente. Amèn. Nos ta gradesé Byron pa e bon mensahe ku nos kada un a risibí. Dios bendishoné grandemente. Pa terminá nos lo haña e kantera riba e flat screen lo wòrdu pasá un beki. 216 ora ku lista pasa outor si ora e lista ku ta pasa 216 Jesús ta regresa y e mainta bir un dia eternal. Ora tur salba lo uni pa mas nunca separa y e lista pasa lo mita aya. Ora cu e lista pasa, ora cu e lista pasa, ora cu e lista pasa, ora e lista pasa lo mita aya. Riba e dushi alegre dia cu Jesus lo regresa y e morto husto na resucita. Ora tur scogi lo uni den e reino celestial y e lista pasa lo mita aya. Ora cu e lista pasa, ora cu e lista pasa, ora cu e lista pasa, ora e lista pasa lo mita aya. Nos ta traha p'e Maestro mientras dia ta duna, larga nos amor eterno predica. Ora cu tur nos trabao a caba y ta completa, y e lista pasa lo mita aya. Ora cu e lista pasa, ora cu e lista pasa, ora cu e lista pasa, ora e lista pasa lo mita aya. Amen. Importante, hermano. Ora e lista pasa, nos ta ayanan. Nos nombernan por ta skibi den buki di bida. Nos ta resa, Nos Tata na cielo, cu nomber santifica, nos ta gradici bo, Señor. Danki, Señor, cu bo ta revela bo mes a traves di bo Scritura, Señor, ainda na bo pueblo, Señor. Danki, Señor, cu nos por a participa dje esaki, Señor, laga cu nos por sali alimenta cu e zelo y animo, Señor, pa sigui bo henter e caminda, persevera te na final, manera bo a bisa, esun cu persevera te na final lo ta salba, Señor. Salba nos tur den bo reino, Señor. Tur, Señor, ku mester yega ainda na bo pia tambe, Señor, nos ta pidi pa nan. Tur esakinan nos ta pidi den e precioso nomber di Cristo Jesus. Amen. skucha mi, ta mi ofrenda na tur momento, entregando tur, siñando kon pa konfia bo, aunke mi'n por mira bo, hasta den sufrimentu, lo mi aseptá, ora bo bisa, bo bisa mi e ta bon, lo mi bisa no, bisa mi lag'é bai, lo mi no hasié, si bo ta huntu ku mi, lo mi no duda, si bo bisa mi bula, lo mi konfia, si bo bisa mi warda, lo mi warda, si bo bisa mi konfia, lo mi skucha. Mi no ke hasié mas riba mi mes, mi a kansa di ta robes. Spiritu guia mi. Mi tabata débil i m'a konosé.